Inilah bus Primadona yang dua tingkat, double deck, yang bergambar burung maleo. Ini ruteng tujuan Makassar Toraja.